Rauno Kald, täna tuli 4-0 võit Pärnu linnameeskonna üle. Suurepärane esitus, kuidas ise mängu kokku võtad? No, võitlust oli. Oli tahtsime rohkem ja olime näitsime klassi ette, et Pärnu, kuidas meie mängimistriid. Et mis peatreeneri nii-öelda sõnad enne mängu olid? Et kindlasti oli teada, et vastan on nõrgem, aga ala hinnata vastast võib väga, väga valuselt kätte maksta. No, seda teame isegi omas käest, kui kunagi kolmanda liiga viskame kaotsime, isegi igas mängimas. Aga treener ütles, et ka Pärnu lihtsalt meil midagi anna, et tulevad võitluslikult. Ise käis mängu vaatamas Pärnu või viimast mängu. Ja ega siin algus oli väga rabe mäng, aga sai mängu kätte ja näisime klassi kätte. Et neli väravat lisaks vist oma kolm korda lõite posti. Et oli see mõnevõrraga üllatav, et see ülekaal ikkagi tegelikult lõpuks nii suur oli? Ei olnud, aga selles mõttes, et ega arvasime. Meestel endal peal see kõik korras, et arvasin, et me oleme paremad ja nii see ka paremad. Homme on nüüd jalgpalliliidus loos. Võimalikult vastased on Flora, Narva Trans ja Levadia. Et keda ise vastu ootad? Ei korda kedagi. Aha. On juba meeskonna sees natuke nagu lõõbitud ka, et Eurosaari siit me tuleme. No, kindlasti. Kõik ootavad seda. Okei, aitäh sulle.